Ok, nyob zoo thaum tsaus ntuj na, twb lig lawm. Tam sim no twb txog 7 moos tiam sis mas tuaj pub qaib ces tau muab ob tug no thau los noj nyom me ntsis. Tus no ces yog kuv ib tug kws zoo nkauj kawg na, kuv nyiam kawg color no na. Kuv tsis tau muaj dua na, ok, qaib zoo nkauj xwb. Tsis tau muaj dua color no tiam sis tus no mas nws yog ib tug hmoov tsis tshua zoo. Thaum nws me me aiv daug kiag los me nyuam qaib ces xyov nws ua cas ces nws ib tug ko taw tu lawm. Ces ho mas frostbite ces ho tu ib qho thiab no na. Ces tus no no ces yog nrog rau ib tug phooj ywg nws muab nws tus maum rau kuv coj los na, tsuam nrog rau PB na, ces thiaj tau tus me nyuam no na. Tus no ces thaum ub ces kuv twb hom phiaj ces kuv twb tias kuv coj mus muab tua noj no, tiam sis coj mus txog pem ces ho tom tau zoo na. Tus no ces yeej ntaus tau zoo na, ok, yeej ntaus tau zoo nyiam kawg li thiab. Ces thiaj li tias kav liam muab tseg cia no. Vim tias ko taw nws twb tu tas, tab sis tus qaib no nws mas tseem tu ko taw los nws tsis affect nws qhov ntaus na. Nws ntaus nws yeej tsis ntog tsis ua cas li. Ces yeej yog ib tug kws zoo nkauj kawg li thiab xim color zoo nkauj kawg li. Ces PB cov tub thawj thawj tus phaum ces thawj thawj cov me nyuam ces yog tus no. Ces tus no ces kuv khaws tseg cia, plaub ob no tseem rov qab coj mus sim ntaus saib ntaus puas tau li cas. Es muab khaws cia ib tug breeder thiab na. Tus no mas ib nyuag qis taub zog lawm. Vim tias thaum kuv yug tau nws los no ces tus qaib no yug tau lub sij hawm 7 hli 8 hli ntawd ces lig lig ces qaib loj hlob los mob laug thaum caij ntuj no na. Ces nws yog ib tug kws zoo li ntawd na. So, qaib no ces yog ib tug kws yeej tom tau ok na. Tab sis tus no no ces xoom xaim ntaus saud puas lab qaib nkag, ntaus qaib los ua xeeb ntaus no ces tej zaum nws ntaus lawm no. Los ntaus lawv tus qaib ua xeeb es lawv tus qaib ob leeg los mus sib kiv xwb na yom. Es nws mam los dob xub pwg ntaus na. Ces qaib no ntaus zoo heev na. Tiam sis tsis tau muab sim ntaus qaib nkag kiag saib nws ntaus puas laib na. Tus no tsis tau muab sim qaib nkag ntaus kiag saib nws ntaus puas laib. Tab sis tsis tau muab sim ntau thiab, yog qhov sim no ib zaug ob zaug ntawd xwb ces cia li muab nplij maum lawm xwb na. Tab sis nplij maum no ces ho tsis lav kim, ho laib tib co maum tsis laib lau li na. Laib muaj rau tus los xya tus no, tiam sis mas yog maum xwb tsis laib lau li. Kuv tus kwv khuv xim kawg hais tias cas nws tsis laib lau no na. Cov qaib no yeej ntaus tau ok thiab mas. Ces nws yog ib tug kws zoo kawg, ob tug no muaj ntsis sib phim kawg yom, kaum tes xav muab sim thiab lauj. Tab sis mas tus tom no mas kuv tsis tau pom dua thiab na. Tus no no ces yeej tsis tau pom li, qaib tab tom pib zoo nkauj lawm. Tab sis qaib tom no loj zog thiab siab zog los ntaus mus ces ntshe tej zaum yuav sab. Ob tug no mas tus no tseem mos tshaj li tus pumpkin na. Tiam sis qaib no tam sim no ces tuaj plaub zoo nkauj, thaum ub kuv muab txhos tw tas ces tuaj zoo nkauj, pib zoo nkauj lawm. Kuv tsis tau muab ntxuav dej na, yog kuv muab ntxuav dej no tej zaum plaub twb tuaj sai tshaj no, tab sis tsis tau ntxuav dej. Ces qaib no ces yeej yog tsis tau muab sim tso sib tog no qaib no na. Ces tsis tau paub zoo na, qaib no mas thaum yug los lig lig lawm thiab ces keb ko taw nyuam qhuav thaw li no xwb na. Ces daug thaum qaib mob laug lawm thiab na, ces qaib no tsis laib ncaws ces cia li muab coj los cia xwb na. Ces tam sim no ces tab tom ready xub qaib tiag, tam sim no ces tis los tuaj complete lawm na, tshuav cov tw no tsis tau complete xwb. Muab tw tsho ces tw tuaj tsis complete xwb na. Tiam sis mas txiv yawg kuj yog ib tug kws zoo nkauj zoo nraug tiag tiag na. Loj lub cev zoo nkauj. Thab mus thab plaub na, thab mus thab plaub na. Kuv tsis tau kom neb sib thov ncauj na. Stay far away, far away, far away, ok. Stay far away. Ces txiv yawg no ces cia kom tus tw tw ntuav tuaj kiag kom ntev ntev no. Yog cov zoo nkauj yam qhov lawm no. Yus ntshaw qaib zoo nkauj ces zaum no kuv ua cia kom zoo nkauj no na. Tab sis mas zoo nkauj xwb, yog tias leej twg thab txog no los tseem muab sim thiab os. Saib nws puas nyob, cia ib tug lau npliv lawm tso lwm xyoo na. Hnub no kuv ncauj me me aiv xwb na, kuv xav tias yuav yog ib tug qaib ntsaws ntsaws no, tab sis mas cia saib nws puas tiav lau kom khab khab plig saib nws puas ntsaws na. No mus ntxim zoo ib tug qaib ntsaws ntsaws na. Tus no yog SP thiab kuv tus Vaj Fij nkawd tus brother na. Yeej yog tib leej niam tib tus txiv nplij laib tawm los na. Tiam sis mas tsis paub tias saib nws perform tau cas. Vim tias ib zag qaib no mas muaj li ib ob tus thiaj li ntaus tau xwb ne, nws tsis yog yog keej txhua txhua tus na. So, ces muab cia no xwb. Tab sis kuv yeej lub hom phiaj ces kuv yeej xav cia zoo zoo nkauj cia cia xwb na. So, kuv thiaj li tseg cia. Xyoo no tej zaum yuav tau ib co qaib zoo zoo nkauj cia lawm. Rau qhov qaib no qaib plaub ob lawm ces tej zaum yuav tsis muab nws sim lawm. Cov tis caj dab no tab tom tuaj tsis tau tas na, tseem plhis thiab na, ces tuaj tsis tau tas. Yog tias aib tom no lam ntaus, kuv aib no nws lam ntaus zoo ib yam li PB tus tub no no ces, kwv tij, haib heev na, tsis rau dig vim tias aib no tau txha tau nqaij zoo tshaj na. PB tus tub no los yeej txha zoo kawg, nqaij zoo kawg, tiam sis khuv xim nws ib nyuag qis taub zog, cev pob taub zog thiab no. Coj ntev ntev no kuv twb tsis tau muab kov li ces kuv thiaj li muab kov na, muab thau los kov. Kwv tij, yus ko taw xiam hoob qhab na, tsawm mas qaib ncaws nws ko taw tshab kiag na kwv tij na. Tus niag qaib pha ne kuv tso tsuam mus na, no mas kuv tso kuv xais flip flop no tuaj saib qaib na, nws los ncaws kuv xa teb, nws tsawv pem kuv plab hlaub pem no ncaws, tus ko taw xam maj los mus tshab kiag ntawm kuv xais khoo no na, tshab kiag no los to ntshua tsaug kiag ob qho na, to kiag qhov no, mob tau ib hnub no mas mob ncus kawg, thiab qhov pem rau taw pem no na, qaib ko taw ntse tiag tiag, thiab ncaws yus xais khoo no rau khoo xam maj xa, saib lub qhov no, xa lub qhov no, teb qhov no thiab tseem xa pem qhov tsis taw pem no, tsaug npau taws tiag tiag aib txiv yawg. Kuv muab aib xav sib ncaws dhau, kuv muab aib tso ncaws kuv ib tug qaib thaib tus lau qaib kaus tuaj tsis complete na. Ntawd aib muab qaib phas ncaws yuav luag tuag. Aib xa ib mas xa nws qaib phas pw nthi, twb xav ntshaw xiam qab kiag no. Tam sim no mas, tam sim no ces txiv yawg tsis tshua kam theej na, txiv yawg ntshai kiag, muab qaib thaib muab caum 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 kom nws nyoo kiag, tsis tshua txhab plaub na. Txhob ntawd mas nws nyas los koj ze koj ces nws ncaws koj xwb, ze nws cov moom ces nws ncaws koj xwb no. So kuv twb tias kuv muab tua noj, kuv tus kwv tias nws coj mus tso pem nws qhov chaw mus ua, mus tsuam no cov maum daj daj no kom lawv cov me nyuam qaib daj daj no thiaj yog cov maum qaib nteg qe zoo na. So tej hnub kuv khoom no ces tej zaum kuv coj pais tso aib. Vim tias kuv tus nai thaum kuv muab kuv cov qaib rau nws na, nws coj mus ces nws tau 12 tus lau ho 27 tus maum xwb, ib tug tuag ces tshuav 19 tus na. Ces nws tias nws yuav tseg li ob tus lau xwb, nws nqa li 10 tus lau tuaj rau kuv, rov qab nqa tuaj rau kuv na. Ces nws mam tuaj hloov kuv ib co maum qaib nteg qe no na, coj mus tso nws, nws nqa 10 tus tuaj es tseem kuv tsis muaj, kuv muaj tsib rau tus xwb los nws yuav li ntawd xwb no na. So kuv tias cia tuaj tso nws txhom lawm pes tsawg tus. Ces cov lau ces twb qua qua zoo nkauj loj loj heev no nws hais. Ces nws yuav coj tuaj rau kuv, kuv mam muab tua noj no. Ces kuv yeej yug tuaj noj, cov no ces kuv yeej tsis yug ntau. Lwm xyoo tej zaum xyov kuv puas yug cov qaib phas no na. Qaib phas no ces koj yug cov qaib phas no ces twb tam sim no twb yog nteg qe na cov mus na. Rau lub hlis thiab ces lawv twb yog nteg qe na. Ces cov mus no ces twb yog nteg qe lawm tab sis mas zoo nkaus yug cov no nrog rau yus cov qaib thaib no mas ua rau yus cov qaib thaib muaj mob na. Kuv saib mas txhua txhua zaus koj yug qaib na mob mas xub xub mob ntawm cov qaib phas no ntej na. Cov qaib phas no ua rau mob qhov muag lauj, mob tej dab lauj no ces kis ntawm lawv los rau ntawm yus cov lau qaib thaib xwb na. Ces yog koj yug qaib phas no ces tsis txhob muab yug sib xyaw. Ces kuv thiaj xav tias kuv muab nws tsis txhob yug ntau ntau na, rau qhov khaws qe los noj tsis tas li lawm. Ib hnub ces kuv yeej dag khaws laib li 10 lub qe tej, ces kuv muab ib co ncu ua qe me nyuam noj lawm vim tias ua qe me nyuam mas qab heev no kwv tij. Yog nej noj nej muab ua xyaw, nej muab tev tau zoo, nej muab tso lub tais nej ua cov kua txob coj los laub kiag tod xyaw noj mas qab tiag tiag na. Ib lub kaug ib lub kaug xwb na. Noj ntawd mas kuv tseem rov qab ncu li 40 tawm lub los coj los cia noj na. Ces tab tom txog caij tua nas ces tab tom tau coj mus ntim su noj na. Nws yuav los tom kuv ob peb zaug li. Ces hnub los tham pem hais tias me ntsis xwb yom, tsis kom keej tham ces tsis keej tham na, yus tsuas tham li yus qaib xwb. Ces cov niag qaib no ces kuv yeej tsis tau muab tso sib ncaws li hos, nim no ces kuv yeej tsis tau muab tso sib ncaws li. Coj los tso tom no kuv yeej tsis tau tso sib ncaws na. Tso ib zaug thaum nws ko taw tsis tau khov xwb na. Ces tam sim no ces tus qaib no khav xub qaib. Ces kuv ua video tas saib kuv puas muab siv ob peb nplawg no, tab sis tam sim ces ceeb tiag mas nws plaub tseem mos mos na, ces ntshe kuv tsis xav muab ncaws, ces tej zaum ntshe tsis muab siv na. Vim tias kuv muab siv no tsam cov plaub ho dam puas no na. Tos kom lwm hnub tso, kom rau lwm hnub tso mas tso no, tsis xav kom qaib plaub puas xyoo no na. Nej hais kuv tus no puas zoo nkauj thiab kwv tij? Saib zoo zoo na, ok. Tus no mas yog ib tug kws favor tab sis mas qaib khov lawm no xyov ntaus puas tau na, qaib xim no. Xim pumpkin no yog ib xim qaib kws noj nyiaj los thiab os. Yog xim qaib pumpkin no, nim no lawv cov qaib pumpkin no yog qaib noj nyiaj thiab na. Tiam sis xim no no ces nws tsis tau pom dua na. Cia seb plaub ob kom plaub tuaj tuaj tiav tiav seb zoo cas na. Tus no, hey bro, you need to go slow. Thaub caij kuv thaub lub nkoj khaj thaub muab leeb ceev dhau. Nyom kawg lawm. Ces hnub no tham pem no xwb yom. Es coj nej los saib saib kuv cov niag qaib no. Xyoo no kuv txom nyem qaib kawg na kwv tij na. Kuv muaj tib co laus laus xwb, cov qaib mos no xyoo no kuv tsis laib li. Muaj ib co ho me dhau lawm tsis laib, xyoo no ntshe tsis laib qaib mos ua si lauj. Tshuav phooj ywg ob tug kws phooj ywg muab rau kuv noob qaib, ej noob qaib noj nyiaj los xwb ntawd xwb. Peb tus ntawd xwb saib puas loj tha tau ua si peb tus ntawd xwb. Ho kuv cov kiag kuv nplij ces tib co me me xwb. Tsis paub xyov yog li cas nkaus tib co qaib tib noj pub zoo kawg tab sis mas nkaus qaib yuag yuag li tsis paub xyov yog muaj cab los yog xyov yog muaj kab mob rau lawv li. Ces tib co mob mob laug xwb ces xyov puas yuav ciaj thiab. Tiam sis mas kav liam twb tau cov no cia lwm xyoo mam rov qab nplij dua. Tej zaum xyoo no yeej tsis yog kuv xyoo na, kuv thiaj tsis laib me nyuam qaib. Yeej nplij tau tus me nyuam maum kawg tiam sis mas tsis laib me nyuam ces mam rov qab tseg ib co maum cia ntau ntau. Es lwm xyoo ces thawj thawj npaj kws tau ces yuav li ntawd xwb tsis yuav ntxiv lawm. Lwm xyoo ces mam tu kom zoo zog. Ces xyoo no ces tsis tshua laib lau si. Phooj ywg ob tug lau ntawd ces ua yam li ib tug phooj ywg hais, tseem lau qaib ej lawm tiam sis tus tswv tsis yog qaib ej ces yeej tsis khwv na. Muaj ib tug comment tuaj hais tias qaib ej tab sis yog tus tswv tsis yog ces yeej tsis khwv na, ok. Yam hais qaib ej tej zaum yog qaib nyob ntawm tib neeg lwm leej lwm tus mas tej zaum yuav ua tau qaib ej, ho nyob ntawm kuv ces yeej yog ua qaib phim npis ua qaib ua si xwb. Ces kuv tshooj YouTube channel kuv muab tsheej kuv lub npe hu ua Qaib Zoo Nkauj xwb os no ces kuv raws li kuv saib mas yog ib lub npe kws nyuaj nyuaj hais na, nyuaj nyuaj tham pem. Tab sis mas tam sim no kuv tsheej tsis tau laib kuv lub npe lawm ces li rov qab tsheej npaj mus tso qaib phim npis no ces yuav siv sij hawm li 10 tawm hnub mam rov qab laib na. Tiam sis tej zaum ntshe yog kuv ua no ces tej zaum kuv muaj pob taub zog thiab, tsis txhob muaj qaib phim npis ces muaj phim npis no xwb yom. Cia li yooj yim na, phim npis channel no xwb na. Vim cas ib co tib neeg lawv hu kuv ces yeej phim npis xwb na yom. So tsis muab qhov qaib tso lawm. Ces mus txog tom tej los Amelikas noog yus los yus thiaj paub tias go to my channel, PB channel no xwb na yom. Tso qhov qaib no ces yus hais rau Amelikas ces lawv tsis paub saib, lawv tsis paub subscribe rau yus channel thiab na. So kuv muaj PB tso xwb. Ces yog kuv tsheej los mus ces kuv tsheej los muaj PB xwb na. So tsis muaj qhov qaib lawm. Ces kuv yuav lus PB xwb. Muaj ib tug phooj ywg yeej tias qaib PB no yeej zoo tshaj li hu li no no, qaib zoo nkauj xwb no ces swb no ces lo nus no ces ntau dhau nyuaj dhau na. Tseem yog nej sau ntawv los nej los mus search hauv los ntshe yuav ib qho nyuaj nyuaj, los mus search tib neeg yuav search nyuaj nyuaj thiab na. Ces yuav muaj xeb xeb pom ib yooj yim PB kiag no xwb yom. So kuv yeej npaj tias kuv rov qab go back to ua PB xwb na. Tiam sis kuv tsis muab qhov qaib tso lawm, kuv thiaj tias PB no xwb. Ces ua no nej thiaj li saib los yooj yim. Thaum twg nej xav saib xav pom kuv cov niag qaib no los nej thiaj li paub na. Ces hnub no ces los tham pem ua si no, los noog los tham pem saib xwb na. Tag kis ces yuav tsis mus ua hauj lwm, tag kis Friday ces thov thov na, tias tsis muaj hauj lwm ces laj nyob dhau na. Kuv li peb lub company tag kis mas yeej mus ua 5 xuab moos xwb tab sis mas tsis muaj hauj lwm ces laj mus zaum nyob xwb, tab sis na yeej tsis kam kom yus los tsev li thiab na, kom yus nyob xwb na. Ces kuv thiaj tias yog li ntawd xwb ces hais nai ces nai muab optional off rau kuv na. So kuv thiaj li muaj sij hawm los mus nyob saib kuv cov qaib thiab. Ua yam lub caij no mus ces yuav pib saib qaib, yuav pib tu yus cov nkuaj qaib, yuav pib kho yus cov nkuaj qaib tau es yuav mus npaj tso caij winter na. Xyoo no tej zaum yuav no ntxov zog li txhua txhua xyoo na. Vim tias tam sim no ces twb no no tsawv tsaus ntuj ces twb 50 tawm lawm na, ces no no ces tau muab thaiv kom zoo zoo tso qaib tso. Tej zaum nyaj tsis txog ib xyoo, lub xyoo no tej zaum yuav tsis muaj qhov 90 degree ces koj tso rau hauv lub khuj ces muab thov tais los lawv yuav tsis tuag na. So peb nyob Minnesota no ces peb twb yuav npaj txog winter lawm. Ces hnub no ces kuv los tham pem no coj nej los saib kuv ob niag qaib no xwb, ok. Ob tug qaib no mas tus no mas yog kuv ib tug favorite na. Tus no mas kuv yeej ntxias kuv tus kwv laib kiag kuv coj los. Tiam sis coj los txog ces thaum nyob ntawd kuv tus kwv ces muaj ntsis ces ceg tawv na. Tiam sis coj los tau muaj peb plaub hlis no ces tus qaib ko taw nyuam qhuav zoo, tam sim no mus healthy kiag normal no yom. Ces aib no ces tsis tau pom sim na. Yeej xav paub tias saib nws ntaus li cas ncaws li cas thiab, tsim nyog keep los sis tsim nyog keep no na. So los tham pem no xwb yom. Es coj nej los saib kuv ob tug qaib, thov noog tham pem ua si kom tsis txhob laj laj nyob tsev na. Rau qhov kuv ua hauv no los kuv yuav tsis txawj hais lus, tsis txawj tham pem na. Vim tias kuv tham li qhov kws muaj ntsis muaj tseeb kuv mam tham thiab xwb na yom. Ces kuv tsis yog neeg dag, tsis yog neeg yuav los mus cem ib tug twg los yuav los mus thuam ib tug tib neeg ces ua rau yus tsis muaj lus tham ntau thiab. Ces tham los tham tej qub lus no xwb, tham zoo xwb vim tias yus tsis xav los mus cem ib tug tib neeg hauv no los mus tham lais ib tug tib neeg hauv no ces yus tham li qhov yus muaj thiab yus pom thiab yus paub xwb na yom. So thiaj li tham tej lus no kom zoo saib tias muaj qaib tso hauv, hnov ib tug neeb neeg tham tham pem na. Kuv lub hom phiaj mas kuv yeej xav muab tus qaib no puag tuav thaij duab es pom kuv na, tiam sis mas kuv yog tsis pom kuv lub microphone ces koj muab tso deb deb koj tham pem ces tsis hnov thiab na. So kuv thiab mas kuv lub hom phiaj mas kuv yeej xav xav kom kuv tus lau qaib no na, vim tias tus qaib no yog ib tug zoo nraug heev na. So kuv thiaj li coj ob tug plaub zoo nraug no coj los tham pem ua si na yom. Tus no los yeej yog ib tug qaib color zoo nkauj kawg na. Tus no tab tom yuav plhis plaub lawm. Ok, ces hnub no los tham pem no xwb yom, mam sib ntsib nej rau lwm daim video na.